90-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуаа рыҩнқәа ирыҩналан иандырҳәуаз аамҭазы ари астолгьежь хәыҷ аԥсуа литература ашьаҭаркҩы есымша дадтәалан ихәыцрақәа ақьаад иахьаниҵоз, мамзаргьы каҳуак ахьижәуаз Гьаргь Гәлиа иԥшәмаԥҳәыс идәылган илҵәахит. Убри иабзоурангьы еиқәхеит. Иахьа ари аишәа амузеи ҳамҭасгьы иалҭеит Дырмит Гәлиа имаҭа Татиана Гәлиаԥҳа. Лара ауада данааҩнашыла, иаразнак лыбла иҵашәеит рҭаацәаратә фотосахьа. Уи иагьылгәаланаршәеит ландуи лабдуи шеибадырыз атәы. Татиана ланду Дырмит данылгәаԥха, диабадырырц азы ала шишьҭалҵаз ахаангьы исхамышҭуа хҭысуп, лҳәеит лара. Иара убас амузеи ҳамҭас иаҭан Дырмит Гәлиа иԥа Гьаргь Гәлиа инапылаҩыра Аԥсны иазку ажәабжь. Даҽазныкгьы исҳәоит, иахьа ари гәырӷьаратә усуп, избан акәзар, ҳара даара уарлашәарлоуп ас аҳамҭақәа анҳарҭо, еиҳаракгьы уи ҟазҵо нас Татиана Гьаргь-иԥҳа Гәлиа лоуп, есышықәса данаауа, имаҷзаргьы, ма Гьаргь Гәлиа инапҩыра акәзаат, даҽакы акәзаат, изакәызаалакгьы аҩнынтәи, мамзаргьы даҽаџьара илԥыхьашәаз зегьы аалгоит, иҳалҭоит. Уи ҳара ҳаҭыр ақәҳҵоит, ҳәарада. Егьырахь нас, сара исҳәарц исҭахыз, абас еиԥш експонатқәа реизгара, уи иахьатәи хәы амаӡам, избан акәзар, ари иара иитәыҵәҟьаз ауп. Аха иара иитәыҵәҟьаз, иитәқәаз мацара ҳмоуазаргьы, иара иаамҭа иаҵанакуаз, иара имаз аҩыза акәзаргьы, еснагь акы аиулароуп амузеи. Амемориалтә музеи аҟны иҟоуп Аԥсны жәлар рпоет иажәеинраалақәа реизга зну ашәҟәқәа, иеиҭагамҭақәа, ианашьаз амедалқәа, аха абраҟагьы иазгәаҭатәуп аибашьра иахҟьаны амузеи имаҷымкәан аекспонатқәа шацәыӡыз. Ишыжәдыруа еиԥш, амузеи аҿы аибашьра анцоз ирацәоуп иаҳцәыӡыз аекспонатқәа. Ара иҟан ауарҳалқәа, ара иҟан иара аседла, ауапа, ишәақь, Дырмит Гьаргь даниз дызлахысыз, убарҭ зегьы ҳцәыӡит, аха хәыҷы-хәыҷла, нас анцәа имчала, акакала ахарҭәаара ҳаҿуп, иҟоуп иҳалшаз, иҿыҳахәҳаз, иҟоуп ҳамҭас иҳарҭаз ауапа, Жан Марка иҳаиҭеит ауапа, кнаҳауп, ицәыргақәҵоуп. Иахьагьы ишыжәбо еиԥш, нас, гәырӷьара ҳамоуп, ҳфондқәа ҭәит експонат бзиақәа рыла. Амузеи ахаҭа аҭагылазаашьа атәы уҳәозар, уи шьаҭанкыла арҽеира аҭахуп ҳәа азгәалҭеит амузеи аиҳабы Светлана Қорсаиаԥҳа. Ҳмузеи иахьатәи аамҭазы изҭагылоу шәара шәхаҭагьы ижәбоит, дарбанзаалак иахьа Аԥсны дыҟоуп ҳәа сыҟам иззымдыруа абри Дырмит Гәлиа имемориалтә музеи аҭагылазаашьа даара ишушәшәырахаз, избан акәзар, ахыбра, аиаша шәасҳәоит, еилаҳаргьы ауеит иаарласны, убранӡа инеихьеит. Убри аҟнытә даара ҳақәгәыӷуеит сынтәа ҽаануҳәа абри аремонт аиҭашьақәыргылара напы аларкып ҳәа, иара убри иазхьаԥшып ҳәа. Татиана Гәлиаԥҳа лаб еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Гьаргь Гәлиа ибаҟа амҵан ишьҭалҵеит ашәҭ шьыҵәрақәа. Гәлиаа рҭаацәара рзы иԥшьоу усуп Дырмит Гәлиа ихьӡ иадҳәалоу зегьы реиқәырхара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.